Nos a tende di tin hende ku nan despues di tantu aña ta traha pafó nan tin kanser di kuero. Nos a tende di otronan ku nan ta sufri di problema di insomnio anochi pasobra nan ta inkieto. Otronan ta bisa ku nan ta haña hopi doló di kabes. Otronan ta bisa ku nan a adaptá, dus awor aki e orario pa hasi deporte a kambia. Nan ta kuminsá anochi òf nan ta hasi kompetensianan mainta tempan. Dus bo ta wak ku tin diferente forma ku nos ta wòrdu impaktá i tambe ku nos ta den sierto kaso buskando solushonnan pa adaptá na e kalor aki. Pero e no ta dokumentá, anto si no ta papia di dje e ora ei tampoko otronan ku por tuma mihó desishon manera di edukashon i invershon, dus por ehèmpel pa airco. Si nan no ta tende kon e kalor aki ta afektá hende e ora ei por ta e desishonnan no ta wòrdu diskutí i esei ta algu ku pa nos ta hopi importante pa trese dilanti. E último komponente di e proyekto ta eigenlijk train personanan riba otro isla pa ehersé e metodologia pa nan por krea nan propio database, nan propio datos regardando mapanan di kalor ekstremo. E edat semper ta hunga un ròl den kon vulnerabel bo por ta. Den bo infansia bo ka bin un baby ta hopi vulnerabel, pero un hende muhé na estado tambe ta hopi vulnerabel. Pero na ki nivel e ta vulnerabel nos no sa pasobra esaki tambe por depende di su situacion. Dus por ehempel si e tin airco of un fan na cas of si e mester tuma bus pa bay na su afspraaknan con e ora ey e ta haci anto kico e ta experiencia. Esaki no ta informashon ku ta komun al momento, pasobra te awor aki globalmente nos ta wòrdu bisá en bèrdat esnan mas vulnerabel ta hende grandi ku baby te ku dus di muchanan di sero pa sinku aña. Pero tin hopi mas grupo ku kisas ta partikularmente vulnerabel ku nos no ta tene kuenta kuné ainda. Anto pa diversifiká e grupo aki i e eksperensianan ku ta wòrdu bibá den nos komunidat, nos a papia e ora ei ku departamentonan di gobièrnu i otro organisashonnan pa kuminsá, dus promé ku nos a kuminsá ku e ronda di entrevistanan, kual ta awor el a inisiá dos siman pasá na Kòrsou ku Sint Maarten i e siman otro siman ta kuminsá na Aruba ku Jamaica. Nos a papia ku e gobièrnu i otro departamentonan pa duna nos informashon na kin nan mes ta pensa, ken nan ta pensa ta vulnerabel. Anto heri no ta semper e ko prèt ora bo ta papia di kalor ekstremo, impakto, bo ta wak ku fásilmente e ámtenar no ta papia komo ámtenar mas. E ta papia di su mama ku ta drumí den kama i no por move. E ta papia di e su yu ku ta deportista anto a a haña un heat stroke durante un wega di di beisbòl. Anto rei bo ta wak ku kalor tòg ta afektá hende pero nos no ta tende hopi di dje den ki sentido.